Ача-пӑча хоккейӗн ылтӑн шайба турнирне ирттерес шухӑш ӑнсӑртран ҫуралнӑ. Ку 52 ҫул каялла пулнӑ. Совет хоккеисчӗсем Олимп вӑййисенче ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн ача-пӑча хаҫатне килнӗ. Спортсменсем финал вӑййинче Канада хапхине ҫапса кӗртнӗ шайбӑна журналистсене парнеленӗ. Ылтӑн тенӗ вӗсенчен пӗри. Эх, пирӗн ҫакӑн пекки пулсанччӗ хушса хунӑ тӗл пулӑва килнӗ ачасенчен пӗри. Ҫакӑн хыҫҫӑн турнира пуҫарса та янӑ. Унтанпа пин-пин ҫамрӑк хоккеиста пысӑк спорта ҫул уҫса панӑ вӑл. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тӗл пулчӗҫ. Ылтӑн шайба хоккей ӑмӑртӑвӗ ӳсӗме кура виҫӗ уйрӑмпа иртет. Малтанах командӑсен районта е хулара ҫӗнтермелле. Унтан республика е облаҫ шайӗнче. Малалла округра финала тухакансене палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ылтӑн шайбӑшӑн икҫӗре яхӑн команда тупӑшнӑ. Халӗ вӗсем республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах савӑнтарать ял ачисен хоккей выляс шайӗ. Йӗпреҫ районӗнче, Канаш районӗнче, Етӗрне районӗнче лайӑх командӑсем шучӗ ӳссе пырать. Калас пулать, ял командисем хушшинче Раҫҫей шайӗнче иртекен финала пирӗн Патӑрьел районӗнчи Олимп ятлӑ команда ҫак кунсенче тухса каять. Лайӑх вылясса шанса тӑрас килет. Ытти возрастсенче ҫӗнтернӗ командӑсем, виҫӗ команда пирӗн ҫитес кунсенче Сочи хулине тухса каяҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисен хушшинче Шупашкарти «Спартак» пӗрре команда «Спартак» иккӗ командӑна 7-0 шутпа ҫӗнтерсе мала тухрӗ. Пӑхӑр медале Елчӗк спортсменӗсем илме пултарчӗҫ. Аслӑ ушкӑнра Йӗпреҫри «Факел» команда чи вӑйлисен шутӗнче. Тӗп ушкӑнрисемшӗн тупӑшу умра. Ҫӗнтерӳҫӗсене сертификатсемпе тата ҫӗнӗ плюшкӑсемпе чысларӗҫ. Спортсменсемшӗн чи пӗлтерӗшли – малалла тупӑшма ҫул уҫӑлни. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.